Ganhou a parada, Rodrigo levantou. Olha o Edmilson! Que.